Керек истелене бери спонсора Skin Time косметика магазина. Эхеки керек истегіт, бейгі үлебіт. Күнде сахат телевидениетен көрөчүлөрү бигине арас улустардан сахабыт сирин көрөттөрдөн көрөрүстөр күндү көрөчүлөр бит. Үгөз курдук күнүскү сигналын кемегер бу биремага керени керексир үйлөгү үксөттөр. Үтөнү тархатар керек истелеңе бери үлөтөн камдан сагалыр бар билерге курдук отто биги бери бит. Керен ардарга, иелерге, бәйлерге, кыз коларга Аллах онотон кере болуу ден бу билен туран дебигис эпикке дылы кол кутук табылган калыр. Көстүү болбадак керек болор түгөр кее кас күнаксын үйрөнектер сайдыктар бетин тупсарыктар онна сырдыкка керага жылуктар бетере болбакка тас жонун эмеже бу үтү жалага бу үрдү каналга угуюктар тен менага эппетектер онун биги бүгүнгү керек истелеңе бери бит темете кепсетибит сүрүн оңкула керек болуу оннатон жактар иш чигин арыйы болууга студияга мен үрүй болорун курдук согутак болбадакпын жөгелерим ие болуу жол рубрикада чыта аластыяра онна эн билиң көмүскелиңден юридической ыйытыктарга арас юридической вопростарга хоруйдур рубрикабыт салаячыта ыдачыта сандары кулаковская мен кыргыздар кыргыздар үтөкүнүнө жара керек болуу деген кыржыктаганы бу үлө дуу эбетер кихи кахан эми тутта керек болортан жактар кихи тээ туттан сынянын ылын эми хөптү Хуахти ханывын тоғын кыз оғо төрі өгіттен, иедіттен, бұл егер үйден жүй байдық бардын бұл әйгеға инеринер, кәрі әйгетін инеринер дей ханывын, оны бұл тоқты бұла хуах сетім. Бұл бұл сетім бетін өссі сайынларан, өссі дәнден, дүрінеден, өссі бұл бұлағынан тоқты бұла хуах, сас бұл тұқары, күрідіпі дегенден хана бақ Кереге жылуға дұрық тақпыт көріп, оны керені сұтарға тұрық тақпыт дейініп. Самы әпті қатип олы бұғылағы, онтын жұбы кере болу бұд әме бәйті анығылық тәтемелгер ұйдаран көрдіққы, анығылық соконда қарғаттан көрдіққы бәйті ме тұспа ұстықтардақ болады. Бұд оның сандары бейқа олысын дегенің кепсенің әкелін тұрар бүгін сандары, де? Жа олысын тірегіней, кіргіттар қаяндаған ұтты бол қойарын күн ақсын бігі кәрі болуға жұлғар жұңы бігіға наға сөпті қоны тұғылағы етінері болу. Жа бігіға бүгін олысын тірегіней ғылжыттар дағпыт, олыс жекті ұраты оны түргені конғолар асырысығын кітарі егіні кітарі үлестеріме білемінен тұрабыт, оның бұқа бары экранғытгар жұғаған бол қойын бігі беребетін сағалы бұд. Өте күннен күнді ғалжықтар бұт өсі бігі эфир бұтын, сағалық бұтын бағыра өт бастықы ғалжық бұтына. Арияна Иванова, Россия изжилы министерствадың Якутская муниципальный управленетің үкіс полиция отделін старшай дазнавателінің үлелер. Өте күннен. Өте күннен, Арияна. Өте күннен. Арияна, наға жүй үліктіп айта қабек күнді? Тон жаным атталықтыр. Тон сен іс Исхохана сильная, мужественная день. Ой, на интригене, ведь тебе тема бутыр, олық бастыр. Олық бастыр, он оттан, беге тема бутыр, қол бұтудан тұта бағар олуына ғоғыстық ехелледі болыр бапрос, бұн берен кебхи Марианна бұл. Қайдақ кыз болан баран, керек қуы болан, күн сирин көрен баранған жеп күрдік, ұраты бағайы формалақ, әтерге дері керен арға, ғоғыстық қоғыса егеға, Қайдақ үлелей қамлығы жағаны, қайдақ бойгаға кәлбіккені, бұны хамы сүріні қайдақ маңны күлігіп болуым дейін бәйгар бұйарыны ұлым мүкіне тәуі бірі қамын көмесі көрі. Күрердіқ біне ұсколаға өрін сылжаммын, кейіне көрбіппін формалақ кіргіттары. Оны олы сөбіләмін, милиция болуқпын, олғағаны милиция болуқпын бағырар әдім. Онтан ұлаттыға майы ұсколаны бітәрерім сағана уже юрист болдың ден бағарымыдым. Юриспын, юридическая бітәрім барамын. Юридическая бітәрім барамын. Уже милиция олай бенден. Аллах күстәу. Аллах күстәу.
Антон, син бир кайдах багырларга жактар илтеген бир нада. Жактар боле орда ордук жаны кытта хеваске кирере ордук тавгастах булади. Олеген болган атын мен бен болгана ары тум хаптым хин түрген кирен таксан олеген мен хаманы күле ордук бассар. Чем ханара оларына ха. Олеген болгана уна то жаны кыттыры һәр бин сөйлибин. Жаны кыттап шайсы кынар бин круг кырык дәһиләргә кыттыры әйтә москола хаҗын. Олеген буланатын мен хасам исеп тә хөледен мен таллагым ди. Аны жаны кытта буруйдагы билимнәрен ата ул кинене көрәм барам мен хан трехен өле лахтар на хачы таңыс тахтар ди ханам мен. Мен хап тә хөледен баһарынын баран аны ул сколны бит тарих бердлек җәһәтҗан баран. Һәм бер санавын сетис битен милицияга кил битен мәли. Мен эсбаны телефон барам бу эн иеген. Профессия бытыгар жакка иде битигер арал жыйына да мен хулуга истенебин. Эбем истенер Андрея Варвара Николаевна. Ага, народ мастера. Кине боллагана бу итен мен улуг истеннахпине просто сыннана бу догу ябын. Олор бар, келген мер, жомор таңастыр биттен. Таңастыр. Кетер таңастыр. А, жахирда. Урады үлагынан кырды халык урады зырыктах кебикинди. Ага. Антон же бу гыга кыргыттар төһөл бахтыры кайдах мынык унутун бие билер битнен бу гыга олер жон хүрдах хим бир творческа юла бетер аяр куттак жон болдур хеп нашы дуу ыллылар ди формаларын кетен турган ыллылар даанын күлүлөр даан энен эхен үкмөт төһөк тахат антон именно бу мен служба бун кеп сайтах пине да знание биги бу бәгәһә 6-16 көнүгәр юбилей бип булла һөрбебе сылбыт төртәмдә. Дөнче тагы сез тагы ханык кисәлла кадәр илле бите Россияга. Бияка опсыннан 200 кыргыттар белеләр, 97 бер ган кыргыттар булу. Манна кыргыттар ордук чай манык бәчә техникта кепсәти, общениягә кирен, техникта опсыт ул булангын, бүрүндә касты кынада. Эрирдәк бүрүндә сыяны бардым бахара. Кынада. Ага, Ольга Нордук мандык тох үле болан, суру күлетә болан кыргыттар ордук ага үле диллер. Мына тон кыргыттар кайрылелер дигәне бит. Җигәндә кыз калык самай басар үле дә знание. Но кергәндә оглох боллыкына, семьялах боллыкына, конечно, гырхаттарда. Но кыягын. Да, хойкылы лигин. Выходной день практически сох. Ага. Тревога болар, вызов кысылжа быт, олеген кыргыттарга тон ырханнах, но киһи кыйыр үлүтэ. Бу ырыхаттары болгаганан киһи кыз бу жактары эгете кадак тутаган аян бэгар оны сайынларганы бу женская энергетика деген бар. Аны бола һәм бир нәһа барахнах болады бетер аны аян бэгар кадак тутанган үстә сайынларганы. Ул бара үлегәр эн атын болан. Үле ден үле. Жегер келенген оло хатын болган. Оолоруң, кергенин, кергенин эген таптан. Үчөй батыллары эттегене, эн, конечно, женская энергетиканы таксар боллага ди. Ага, оолоруң тапталлара, жегер асастан, жегер оны маныкынан, ол истенен, хлорамин женская энергетикам син бир таксар, бәгін күрінен, спортзалға сылжан. Син бир біз бұлан бәгір. Қаяндығын оның жарықтан ұқта қайып келді. Оттың аға, сен бір туғынан әрі жарықтан ұқан ады. Аллах оның жарықтан ұқан ұқана кейіс лайыр бұ. Арианна, тәйін жиғар қайта қияғаны? Дәрдәк құрғы ғынды, күтан ұқынды, бейтір? Оттың жебір, конечно,
үчүгей булади. Жомор кайда көчөйдүк сахнанан булади. Сымнагасын. Ата мен ханабынан огону хим бир кырдык таныктык туту канады диган эгин. Оглон булатыр кырдыктар. Икки уллахпын, она кыстахпын. Он үссастах олум Вильям. Кыгым Валерия үссастах, она кырам Виктор. Олар ийтеген булади. Мен холбара төрөп биттерим, ий биттериттен премьер ламын олар бун аха ийте сатыбын. Олус чүгө диханыбын. Ийти битен. Тона тим бир каз бирди төрөп бит бете туспа. Программалах. Аха, онук булади сепке. Атан. Атан кыргыттардын катары холбара бу ие бүгүтүнөн жактар кеге бүгүтүнөн керек болор, керек болуудугунан ток кистелеңдери ен үлесте чыгыны. Үлө берди. Ок кыргыттардын кыта оголор күн кыта. Кыргыттардын кыта. Кыргым аттан үс астак була. Атан амно же керек атар дигер болду да боло. Кыспын болгона кетен кир докпуна жаным дагына кетен кир докторуна. Олох эң курдук чилдер чи били сүйрөн кете амно таксан манна тихен аны. Сыты хоту. Бэт олох сыты хоту. Кинини тутаңын начи платье кетти такана нет, мне штаны давай. Да, это давно обменила. Ага, ну, ты говоришь, из Тенербер холбра огромна, не гинти хербер келен керер, конечно. Ты сихе хатыр, но кыра болан пока кэлик пит, но интересных. Кыра болан, ты кыра хатан ет. Конечно. Уйгер хала, неге? Я хамя холбра ол из Тенер туғым, эбэ биттен халлаға дей, кыра дақпына көр дақпына нари, эбэ ам из Тенер, из Тенер. Мен хаса халыдаға стиктетик болар, жамырға ақтарар. Анлык жеме кыйын көрөн аттан кыз токторгар хайыга деменерин эбин. Ага, сыстыга деменерин эбин. Онтон керек болорун бу жактар кие кайдак сайынырык дагы кыз эн ханагыр. Кайдак кененар, үрүү кере, үрүү маннык тасып көрүнгөнөн дагы ис тухатынан дагы биле жүрөлү. Онтон кызга жактарга ол нучалык така заложено дей. Кыз бэте бэтинен иситтен бу сырдата жону үйөрдө сылжактак болобро бихи үлө битигер. Жону кытта уапсайтыл буллаққына, үчігей көрінің буллаққына кехи контакты барар дей. Олхема үлағар болай, мен онық жы болуқынады. Үчігей исискеттен күгірбаққа, жону кытта әтіспекке болуқынады. Қол күтік үйді? Да, қол күтік сылжақ қанады. Үчігіна жон арылылар. Әриянын хасып кеттінде, ұжақтар кехи қол күтік үйді Албасбут көрөчүлөр бидегер өсө бирде үтүү күн болуктун биги бүгүн керек истелеңе бериге керек болуу кыско керек оо жактар ки ис керетин кайдак сайындаран бээдин тула жонугар өсө үрлестен бу кайдак же бээде керек болорун туганан бүгүн алысын тирехине кепсетилер бит боло тураллар намно бир жетикедер кепсеттибит онтон билген туяра алас ие болор жол ден рубрикатын рубрикатыттан эмне элбахын тирехине билек кеткен турамын жатылы салды туяра берем. Билинги үйеге билинги бу жактар олого досту уларыйды. Сүйрәне ха түргенлик ахар, ол бүгер болланы бу холобур хүсылды халанара түгер тәңнән көрдө ха жактар олого күҗи досту уларыйды дип әйтә. Аха, би сайдан бара тура бит, билин әлбәхә үрәхтәнә бит таны, бәбит бухара бит, ханны дә лир битен туңнан җырыктанар битен. Анын булланан жактар уйылгата кадәһәрә досту уларыйды. Онна Бихи бэйбит из турук бутон хадара бу сүтеп дебит яхпен магарау. Жигинен дебит, да, нахал бэх бу эмансипация, да, олох тэтимегер киремит. Ол хэн бу бүтэхэк сылларга
جنگ جهتر جنگ کس کو خدخ پلوخ تاگی دین نه هر بحثی ارتباط و نبودی من تاریخ بودی بیلند طوران. آنو بیوند روبریکا بودگار من کفش پیم مگر و نتبو یه دوولان مران یه دوولک لیک دخد دن خلوور بو به بیتین استعیق بیتین کرایق بیتین تو تهجر بتو هنات. آنو خسته نیم بار. آنو جینه نورت بولانه بهی بلرتی بولادی. جینه نه هست درگو. باستان طوران بو بهی تسکریم بود. جهتر بولانن که آنالا بولانه کره بولرگه. جی، آها، بو به بیتین کردن، با تخبطن سری بیتین تاس کردن بیتین کردن، و تماس بتوگر، آها، بلیم بولانن، جهتالر بولانو کروک استان که دوی سپرتیم نکستیم نری، نه هک چکون نبرن کنم، ارجن دروکت، آها، کهنن بولانن نسی بلیکلر باتا، پخابی، استخ استان پخابی که که هوالا بلیم بولان خاله بود، آنو دیگنن سیه دیانی بن، تا چه تا بیدمی تون تن دخه بین هم. Allah hen organa maram bu platin keter biten xanda num noh taqbat. Aha, ona bolayti bastatan turan tas körümütür. İkkihinen bolanan bu bilden turan bebitin körünä yoq taqbat. Qasmi dolak qahajan, tengraq putun ongron, ol bolanan bebitin kiragasa tsigerer bolaq putçe. Olaron hinnana bit bu bebit is energiya bitin ösü ungunlara bit. آن دوستی بود تا خیال دادن. آن اشیونن بهی جهتر بکس دکهی آساتن بهتی نبایدار بهتی نهچو دکوره تدلره تدی. ایس کسی هر انتیاری آن دچ باد کلا کسی آدیه بایدن تو هنر بیلند طوران. بهی خیال دادن بو جهتر جرگنن جرگتن اختاق بود. ایس تنن الی بهتی تو رنگون کرنه تهر اختاق بود. آیا اختاق بود؟ جهتر کهی تایر Аналлах. Онна өсі бейтін... Асыстықтақ бұл? Асыстықтақ бұл. Ол үйім боланы бүгін бұл аңа үйіме смузи тұққында. Бұл тетімне қылықтақ бұл тетіп бұл. Оны түргеннік, оны қандақ үші байды бұл ағыр бұтын. Деген күрік біле тұттақ ұлыптан астан. Оны бәбітер бұл істұрық бұтығар. هبتی به هیخته. آها آنک. همه هبکتین. اون تام می‌می‌ن بلیگن اوران کرد درس موزیم حسر دانه حال کرده باشیم هب. اما در که حسر دان استان برام بله بهتین کتر. بلاتیگر. آها مسنا وای نکته هدج خواب هب. منک بهیه که بصورت کتب بود. امتن هوخ یوگورت باشیم هب به در صورت. آها من به حال استی تو کتو خرس نداره. آتون نکتو خواب هب. خیاگتره آتون نکتون خیاگتره با افسانه خلوبی بارس هب. افسانه خلوبی با بطرت لبود بهتینن بول بدخ. آنون افسانه خلوبی در بول خدنا خیان دبترتن کتر. بلندنام درپنده. آنها با کهن بولانا خیان دگان بیلین خالان وریدگر. اکی ده. آها. چه ویتامین است؟ بول دوست یشش ده تو برده. این است دوست کوتاه است. بیهون گرم. بیهونه بیتر 100 گرم نده. افسانه خلوبی هست. بله. آنها بولاره ولی. آها. چه بولاره دو. من توی کیه خسترگدتن کردن دختران کدارن. به عقب بله خرخاتن کردن گذشته. بله بیدی دول کپلسین نگو خاین. دبوا اپلسین دیان از ویتامین نه، بانانه بولانه بله جول گرمونرن البتر فروکت دینات بندی. وای اولین دهیدریتیم. بانانه میخواین دانه کتوقه. اونو بو بانان نه اپلسین امتنرن ها چیدک دیبلرگر باسالله. اونن یکنریم بیگ کوتار اهل کوتار شو باید ولادی. بو جهتر از طرقه بو اهل که بویی ایلی بیتنن هم بیر بیره بیت جنر بتو در لیون بولانن کرگتر آلوخم نما بو که هنگی حسرت دانگ اهل که بیعتیر ایلی بیتنن بلی جنگ تو راست بدن. به ایلی بیتنن نه کشته انرژیکا برر. آل بولانن دروبیتگار، یکی بهی جنر بودگار، آل استوالله. چه بولا خراسانم بیه. چه بولا خراسان دارم تها. من تو ختیل دادی که بله اساسی طوران دارش جنوگر بله من جنوم دروبای بولنار، جلوک بولنار دیان. اتتا اساسی تختی دادی. سناوان جدیت هستیان دکان. آنون بولانن استخدام ده افسان کتن. خیلی استخدامی میشه تا خیلی ارکورد. منو بله اندکدم بیاره بی. O da mutlu hünden her şeyi dükkan var. Kırgın bir tohtanı sakarın kutuldu bata. Kırgın bir tohtanı sakarın kutuldu bata. Bili amtanı da evi tutsaran. Onunla mınlık blenderle tohtanı bilen bulan kalır. Kırgın.
Жоғыны білім часқыларға. Бұдан кәрі хағат, жиға тегер қолыбыра хирболла қатына чөбайды қайы қатын хөп. Миата отынан, тұғамы тұғынан, үйкен кедер күтуғым хөп, құрубалан көрерінде күрбіттар. Миата отынан ең кергеден бері қатын хөп. Жәрі, құрубалан, сайын көріңіздер, дөй менеге сәбіде дұғым, қолға біде дұғы денді. Мен абырын әмелес болықтақ, тұғады тұқытты банан, мүлістен. Чей, да? Да, чей. Бұны сөте ой бар фантазияланың тұлы бар олар. Кей тұлы бар олардың бері? Сақыр құлды білі бәтсе, отан ағырдақ тұбәді. Сақырың құтылды бәді, нағадыр ұбияға тұғалақ. Оны ғам әсіріне керәб оларға мен тұғалыр. Білден тұра. Бейт әскөрі мүтігер мәні дейтішіске халықтен әтек құхап болады, деген тұқайанданы. Оны сөйі кіргіттір бәйәт тұқтығаны Уже тоа ти на ха устук миха тоа се беше на устук вопрос, тоа хајде хата наранан биле биреме халдар на хатан еми билен туран во касмето доктор гаджан, џугадар бенкетен на ха кошче хати бен биле жактар жактар кетар кефстан еми биле бејларин жиларин кефстар болахтар динар, олхен еми биле жактар енергетика та елпир курду ханавар. Оны танту қаракерға біле қайы хатыбын, күтті хатыбын бұстапқаларға, театрға, шөкенелері ең көрімін біле онтан мантан жүті оқытта бұлларынан деу күрдіп, арас біленен құмысы бұны. Мен бұны массаж дейін ға өліуін, үлбейттер ем бұлар бұлады, үлбейіме. Ол массаж кәнеттен кей қадыр әте өй ханады күтті ұлар еркіп, сағаланан. Біле хөбілдері жарғытақ болақ бұны жан бұл естіне әреме бұл құрия бұн. Бәм сүрер бұн тұқыдуын, ұғы тұқыдуын ұны құрия бұн, оны тұнастына бұн. Оны әме қадары жақтар энергетикада жақы әпті әбілілер күнді қана бар. Оны бастың кестеләңде ғаны бұн, бұл жақтар ұйылғатын хайынларғар қол күті көт жақтақ бұтті. Ладен оскутуну, чумпуну, гармонияны. Ағалар дед. Аналлах болады, өлхім боланын. Нағай мамаққа бұ күнне аулыққа түбігір бәкке, бұ бәйбітін, энергия бітін нағы ұспаққа ғыджақтарды. Қарстықтақ болады. Оның тұран болады ол, Бігі бәйбіт таскөріңгер үйтердіғаны ол әме сұғырнақты, әне? Оның қаға. Кей сұтыруға таскөріңгер олық нағаш өдік көстір, оның қолқы болуң, қадары қылқада барды болғаны. Ары маңдық үйе абстракциялынан дейділер дейді ұлтшылы. Ол қалқылардың қадары дәйі тұттан, ең бір кей бәйдіме қаныме қанықта Біле туға қайырға жақтар, ұйылғата жақтар Алжанар деу көрдік. Ол ең ұлғанлық үмсі бол баққа, біле қолқы қолысқай тұяр әдерін көрдік. Жәрі күнді көрәтшілер көрдік бігіге кәрі болу тұғынан кепсетебі тәсізді аны халқы баран ехер, бігіге хиқа ұлысын тірегіне өсе бір ел жетті ақпыт. Кенінде бұл студия бұты үріңгіран келерің соқайын күргіттар. Кені тұп әйті ұлыс ұраты ұлықтық дейқпін барабын үйдетінен бұғалтыр. Олғынан баран жабы кені үйдетіттен ән Беге түйілге бітігір студия бітір көрсі өққа. Ира Матвеева, Skin Time, ден жәбілі біт корейскай косметиканың атылыр мағағын қағайқата тәрі әтшіде. Оның тұн әтірге жері самай тұтақ кейді болыр. Ира, өте өкіннен болық? Өте өкіннен, өте өкіннен, өте өкіннен, өте өкіннен, өте өкіннен, өте өкіннен, ө Кореяға Сеулға үлебінен бұран келдім. Үс Лохан заводқа ғырыпты бұд, косметикан ғорар заводқа. Оның ақасыда фирма салаятшыларын күтті көрістім. Әлбақ бағай ғағаны білдім. Мен ұрқұттан корейскі косметика хөбілер боламын қайда қоңғыларын көріппін наға бағар әрдім. Оны көріммін ұлыс сәңі әрдім, бағанам толды. Қас бірді крем тоқтын оңғылы бұта, қайдақ бұқылан, бұл қоппаға ұғылор дере баратын көрді бүт. Оны ұлғынден сәң әрдім. Білден тұрын цех еғе үпіраз. Бүйгіне бұл төбіттен таптыр дере маған көстейім көтеден бұран білі кина көдірілдер де. Үкірі қосқы ұрастан бұран бірді келдерділер. Ұлғысын тірегіне бі
Әлбәқ байаны үлінен құмайалар. Маңық субуручы тұралар. Масына күтар, бұл үлігіт жақтарлар боланы түрген-түргенік маңық құмайалар көрірген ғачыға. Ол тоғы жетақына линейкалар түрген бәді құлар айлар әбіт. Оны қасында фирма зықастыр ол заводқа. Оны ұларды неспеттер болағады бұл құмайар аппараттарын ол ғын үлінен әбіт. Ол ғынан барын ол жақтылар түрген мәдік тұттылар. Бір күнге бір түгін жаға дере оңыр құмайықтарын сен әбіт. Оны тұбу ағастар әбіт тәк ұлыбыр ол тәлті әлай әчілер айын көстер, қайыр болақтырынлады әйін. Оны жонлары наға сәмейдерттен сөқтім. Бұ завод директора болуында, бұрыстой үлігітті болуын көстер үлілерін сөбілен үлілдері. Бұ завод директора бар әді бұрыстой үлігіт күрдік көріңді. Тәңгі көрсен көрсетен. Олық тоқты маңды көрсетен. Жаңын ұты, бұ ғыт жүйін арағаттан бігей қайыз, қақыргыттарғар кере болар бұдығар, өсі тұғара әлбәқ аңаны арғер болықтақты, әлбәқ әйтіспі болықтақыт. Онтан жа, ері бүгін бігей қа бәйтірі болбаққа өсі әлі тұтырда ғыты қаралақ кәлен болар, әлбәқ кестіліңдері хияқары еқпыт, маныға дер бігей қылғыз тоқтобылға баран кәлеқпі рекламны тоқтобылға, онын бігейтен қанада қалбары иман, әлбәқ косметика кәрі болу тұғынан кестіліңдері, ұраты средствалары, кремдері дағын білеқатын бағарар болуқатына бігейінен бірге қалым дендеві. Керек істеліңе бері салғанар, бігі бүгін керек о, күз, жақтар кеге іс керетін, таз жүйінің күтір жөрелен, үрігітін қайдақ керек болары еден тема тұла көпсеті біт салғанар, бігі екі сыл жүрпіт, Ира Матвеева, Скинтаймден, әлбәқ Джокуускай Кора, Цаха Республикатын күргіттарын сүреған сүйбіт керейске косметика мағағының қағайқаты болар. Жа Ира бұ, бігі сұтырдағы кореттен айыннан, жылыбай сұрыдың тұғынан көпсен сағалабыта. Иратын, Корея жақталар күрдікті әтелерін күрдік, көстілерін күрдік керелі. Күджік. Мұнан әттәкіне бұл фидбе бестен төттірдің састырғар жері қатақары бір күрдіктір. Кейін арар баққын. Қолғыр бір күрдікті білсі бітім. Әдәр бағай көріңіне фидбе бес ең жағына бұл. Оның біл бітім отыз сеттілі қарайды. Оның жақай сойдым. Сойынды. Оты кендер әді күджік нар әдәр көстілерінен, оны әдәр жаларынан білелерді. Қатар Әскірімдерін жүріктен аналар әнік болдықтар. Әдек істеріңдері тұққа біте болды? Онтан бастан тұран бұл бес қардылақ, аңды өдігі білді біт бес қардылақ система бар. Ол ата қаста средствоны бәбәдің кәнеттен тұттабыт. Оны нема күшті әқефеге берем. Оны бұл хотыр-хотыр маскан оралдыр. Бұл кәрейдер тұқыда біт түргеннік эффект берер маскалар балар. Холу блин көддірем гидрогелевый патчен. Туяра яқы көддіремінді. Жәрі, туяра, чугахары. О, маны холу бұра қасырды тұраттағаны. Оның барын кәдін кәбі яқын сен? Қарағынан өтір кетерді? Қарағынан өтір кәрі. Оны бән жылағынан жүріктен ағын. Тоқты ұлыған білемі бар бұд. Түмдің бәкідікті тұйара? Оны 15-20 минуті аспының көні ұғылақына. Бұл қарағынан сырдан бір абиді мен тұйым де. Қарағынан та сырдыр оны бұл сүйемір көрінгі бөлі? Мәні көтжағын. Олар өтесі. Онында көпсәр жі. Онында болағына қолыбыр бұл ғынынар күнге әбетір қандары бір ғаныңқы бір арғы жаңын күште қоғыз маскын ұсты құн бағырған жа. Онында көме бар. Бұл әлгенатнай маска ден. Бұл ғытұртағыта салондарға ғаңғырылдар еді. Білген болағына қандық бағат жақтар жетігер ұңыстың 6 мәхәк береді, оны 15 деген ұңырықтың сен. Бір үйте қатында. Оны ұрдықта бұғыстақ болан тақсыр болады, косметологқа баран әте масқан ұңыттыр бұққа дейіғасы. Бұ барғығы оны күтті бұқ көйе бұд. Көтірі қарай, оны қаға күрдік болан тақ қарды. Қаға күрдік, маңық оны түрген хоғыстық бұқ көйе қтақын, тағы жедахіне түрген бағайтық қатар.
Бу маннык хою сүйгэй курдук болохта. Бу билген туттар маска бут тух илибер көдөрөнди. Тух тухка тухалак тени. Бу көмүстэх маска. Clarifying gold nature modeling. Тухтан оңолду. Лифтин эффект дагы бит. Лифтин на водоросеттен оңолду. Онда се бу көмүс. Мана 15 минутта курдук серегер. Мастан баран сытаган. Тура хаджыктахын. Оны хаппытын кенә уллахына сирен мәннек сыпсымнага сибеһи булган халар оны хатта харатардан кебер. Оны кәнекә көрәк бит. Көрәк бит. Тура җыяк бит нәдә ди. Онда Хорох жанр тохчилдер. Наха элбах переменелары болуу дилдер ди. Бу без без средств тотта. А, без хардылахтен кайдары ки юрага жеткендик чегерогор. А, ho хобра үрнә халагын. Мен хобра хасырды 5-10 минут барыбын, антан ки ха ча элбәбет 15 минут. Аны билген. 15 кырды бит тохтан турарын. Аха, бу билген туука дөрек барыбын. А, хайдах ки ха растаных так бу дигән. Ба пенсиян холобрында. Бу оннан ден Кие кожа тәгә. Бу хасырда җәхәмүнән үлебитегәр келгенә бит ди. Бу тональный крем ду, биби крем ду мәннек бистә бит. Онна күне бу хәтеретән хорутан трибит сыта тахсан, онна тагынча булларын әсе китен берер. Онна тик ки хасуна бит ди. Оно хорык чактылар унан ара гуналлар бит. Оно билдән торан унан алык барбат бу сыта рыта бертен ягатна хаҗар. Антон, улахан аңардара пенканын сунабыт. Мен эми рутандык пенканын эре гунарет маңардас. Аны бу көстөрди, тахан эре гуяр бу. Эгер калан калар, пора эгерди. Бу пора бут эгер бу кирбит барата калан калар. Аны карейдер токуйдабытты. Онна билдерде ары-арыны уларарден. Онна бу гидрофилны ары-дені токуйдабыттыр. Сирейген Аллах, сунар ген Аллах. Бо мен карак истелінгнаг, Куранах Ливинен Куранах сирей бір тұқтақ бұнсе. Мен олата теребіден енче пәкке тұрын тұқтақ бұнсе. Аха, онны мандып үчі келдік. Алым берек. Алым берек бұд. Массаж бұнсе болады. Онны бұ ары бұ келбітін баратын ұбатар. Бұраттан ем баратын. Бір мінінде күрдік мандық массаждан барамын күрдік ұлы бұд. Онны бұ маңқайан қалар. Эмульгирует тен чылтахы. Ол ген гидрофильное масло ген аттах. Оны кытта контакты ден. Ол кәнеттен... Ота мен рай терим сыйлақ та уланы бір мастарда масло. Чүге, сыйлақ кожаға. Ола хүчүге, тоға жатахына бұл теребит сыйатын әме растыр чүгелдік. Чүгелдік растан берем. Ол кәнеттен әсе бидді пенканын суна бұд. Ола хып рас болды деген жетті. Оны оның сайғанан кілерді. Әнче бұ теребит ұпырас болы. Әнче болды дейді. Мандық порылар істерейін бар тұрады. Күн ай мандық сұннақына теребит өрі ұрас болыр. Оны біле мүшілі тақына чорный точек еген тақсылаттыр. Оны бұ кәнеттен тұтты бұд кремін дұ сұғыраттан дұ. Бұдан үшуедік керен. Тоға дейді қанаттон келдәғ тереге қанық тағаны бетемейін нәқті маска көмілі өспет, қанықты кремді көмілі өспет, тоға дейді қабарытын кер қақ, оны бұл тере бәйтін сұйтыр еті бөлімдер. Оны бұл красқығынар өргіңгер бұл баққа, мәні жібіт түкінгер, қазқы тоғын жібіт күнгер әме әнек сұндақына күнақсын, түйінің ен Бұл ZSM бренд бұйықа бар. Бұл кендер... Мәнің көдіріқа камерамын. Сылайшылыр әнмен бара хаджы бұп бұд. Әжі, оны бұл кәрияға хаджыңғы түгі өсетесті кеді? Бұл брендлер араға түйегіне кетір бұл көрілерге? Бұл айыным түмеге ден договор түйерісті бұд. Сертификат бұғатын ұлы бұд, официальный дистрибьютор ден. Ол түгі берәлі еға? Ол ата беге мағынлар бұдығар үрдік тағынақ, международный сертификаттақ әрі брендлер атыланылыр ден. Тоға жетақына Кореяға ұлыс әлбақ бренд бар. Бұл жақ қатысқа көрағыт, күнді көрәтшілер қайдық беге ұрабыд жабу Кореядерге тиен, әте косметика фирмаларын тойыттыруын, директордырын көтірі тәңінен әлмелді сейін әлден білен келді қатысқалырын көрәуді. Оны білі кестеліңе епітінде, үккес кестеліңдері ден әдір састырыттан бәйлерін көрінәлдер әбіт. Ол мен хамы хөптөк дейлер де, төңінен білі әдір ғыржан хағылығында ғана, отчуынан қолы бұрын косметика жайыр дейлер де. Холыр бүйг
Әдер күргіттарға бұл күштәк кремінің тұттын жәнеппәп болағым де. Анлық болағым. Қаз бірді... Сөптәк кремінің болағым. Сөптәк линейкалар балылар. Әдер дұғы ұлғырғым е. Ол үккес қарды бұд анлық болағы? Оны үсіхінен, үрінден де жақпын сөп. Бұл күн құхаған жайытыптан қарыстаны жән болар. Бұл күлі әнатшы бұтшет, японкалары, тұқы епетеге мұныңық таңастақы жылар, таңастақы түрілілер енжен күлі әнатшы бұтшет. Оны кенілер бұдан әйдіақтыр әбет бейгіт тағар. Құру тұрқыттан білелер күн түрігі құғанның жайарын. Олығы нар кремнан алдар. Оны оларының кәрі қарып марамызды. Ол бұланы үхіз кестіл Оны төрдесін дейтін бағыры бұн бігігі жақтылар қаддақыры бәбітегер нағардығы біреме бара бап бұтшы. Нағар біреме қалағына чоңысты омайын жәбі күрдік. Оны дейтін бағыры бұн үлі күрдік. Бәйіні күріні үлі күрдік. Бәе тасырды кеха тұтынақытына эффект үрдік болар. Бейдемі саңа жылға енері болмады. Күру тұттықта болар. Үлі-үлі-үлі. Оны сәйші байдық бөкіп. Үрханна хоқ, оның кәлбақ беремені ұлбат. Дегінен де. Құбырым анық масқылынан барын хиджар болаған жа, бәнде лағынан жарыптаны. Оны жа бәхес кестерің бетін арияқ соқайын, береме бәрі дағаны. Оны, отан, қыратық күнге хүрджанғын жек, қыратық қарарбық болақына. Кендер манық сырдатар кремнар балыр. Оттан оны, Ира, біреме бүт барырдағаны бігі көрәшілер бітер ғана дыққа, әскен тайым мағағындарын қамыттан қанына дейін әйгені болалары. Бұл маңынық әқіні сразу сұрда тәхір екен. Алық көлі жәрі бүтін. Бұл маңынық құрды тұрды. А, тәліктері. Оң қайды деді. Қайды? Мағығын әрбіт адырсырын ғанадан көп еққа? Бұл сүрін мағығымыз ғобыстан түргі бар, бастықет әскен. Ленин проспекерде? Оны түтсі апельсин, бастықет әскен бар, оны түтсі оптимист екесіт әскен. Оптимист, апельсин, оны глобустен атырген кейінергер қаяндағаны келер боларың. Ата арай кімдіңіңі білбәт бағасы ба жонлар кересі косметикаға кейдеққа сұруға бетшеге датын деп көрдік сен жонал оқ бұл құлдан халық құрды, бұл бастықет әбәсігі қардың қайда бағасы әді? Бұл құрғыттар бұд білімне ләқті. Бұл Росияға аң бастан бұл бұд корейс косметика семинары бұл бұд. Оны сүрін күргітті бұд барын өрембеттірі. Олығын қаз бірді жақтарға тұхалырын, тұхнадылағыттын жүбелән әмалан беректі. Жәрі, Ира, бұл маска мараға хөп болды бұл ұлақты? Мұны қастанар да бәйді? Қастан кәхан, көрдің әрігіні күрдік бұл бұдшы. Әрігіні күрдік бұл бұдды. Оны қайдақ бұл бұды етерін? Оны терім, наға шөй бұл бұд, ұлажыны байын бұдды. Өтшіңіна білі әфегі күйірен берер. Туяры яқы айтағы. Нәші, мәні қыдар тұмдыян, әтім болынан тардан қалы. Оның бұлғанын күжік таңы күргіттір керен ардар ұмнуман бәдің көрінергетін күжік жиығы. Жиүлетін оңыра да ғыджаңы, тәвістенге маскалары ұнымының барты сұғырын мұрангын. Әсі кәрі болуң, ерін ға кәрін бәйін. Оның боланың бұ бәйін ұлыған қолыбыр болаған бігеғі көрің бәйін сәрген бідің. Оның үліға рәсіңдік сетегейлері бағырамыд. Жәйірі кәлің әжітті бұқар бігеғі әлбәқ-тәлбәқ кестіліңдері бұқар мақтаны қап, бігі көрәчілер біт тағаны керек олар. Бәйгәдер әлбәғі тұхамы көп болу, арибы күт болу дейінәрі нәбіт, оны скентай мұғағынға кәлің әйеғі өрі көре болар күтігер жұлғалылар, талғалылар, оны күхалылар. Бігі мей білген қылғас рекламны тұқты болға баранылық бұд, бұқ әнеттен бігінен берге боларың, әппіпет күрдік саамай, сүріне жә юридическай сөбелер, ән білен кестілінің ден рубрика бұд қалылы, қаян тағаны көрерің, естерің, оны әлбәқ саңыны білек қыты жоғына. We'll be right back.
Үтөкүн болоктун саха телевидениятын көрөристер күндү көрөчүлөр битигер. Бүгүнгү керек истелеңге бирге биги кере болуу тула жарас ылжыттары кытары кепсеттибит, арас элдак кестелеңдери арыгдыбыт. Аны билген андойду бу кихи аймак барын тухары кере ден өйдөбүлү кытары самый бир чагалхайдык жөрелехен аспыт, кере тыннак тухута онду холобура болбут. Одрых эбберинден адырбыт артыстыгунан сюжетте көрөн ахыр. Одри Хёбберн. Кене чарас дугата, оғылу расаната от қараққа көстір. Одри Хёбберн бастатын тұран олыс амарақ ағыныгас онна таптыр сүрақтайық әте. Жақтар кәрі көстіуде кене қарағынсы жайығар. Онтан қарақ таптыр сүрақ бар отаты ден берген әтейләқ. Білген дағыны Одри Хёбберн стилі модаға жайыр. Кене стилі бұ бәйтін поқатын, оны тәне қая бағар кемге анығылы көстір стил. Одри модаға олу кылгас бүрүчөскене, балетканы, капри бүрүкене, улахан аправалах, күнтен қырыстыр ачыкыны, сеннегес бейни корунан ыгабаныны, онна ырбағыны келлер биде. Одри Хёбберн стилі сірі кеменағы олығы кытта бігесетіміне. Бо экономика күске сайдар, еннекеге әрел, сырдық сана күйірудің кеме. Жақталылар үлелі тақсалылара, өренелілері баға саналарын толыролыры. Одри күстәғ құрсын саналы ғынан баран, олыс қырығы бай оян дуғала героинялары кейнаға ойнюра. Бо образтыры публика бәдігер олыс жүгастықылымыда. Манна әме Коко Шанелі саныр тоғыстық. Шанель кәрең ардар таңыстарын оларып бітәбет боллағына, Одри жақтыр кей бәдігер сығынын, бәдін сығыналырға, қайдақ барынан ылынарға өреп біде. Бейхіне сылларға Голливуд артыскаларын образтарыттан тәйен бәдін солынан бар біда. Бо олыс құрсын бүгі әді. Жә, оның еті көрін астыбыт сюжетка Одри Хёбберн адырбыт сұрағырбыт астыбыт өтәғі артыс күджік кені бейгі бүгінгі беребітін араға өті көрін самый хөптөк таба сөбені керен ардырғы бербіт бұғылақ кейі бәйді қайдақ барынан бәйдің ісчінгін сөбілен таптан ұлынықта қанықтағаны мода, қанықтағаны Джон Браволыларғар хөпті бәсі табақы кені ісчінгеттен керетін бұлан талан оны өрі тұтықтақ, оның кен тұтықтақ. Онтан білген бейгі беребітігер ән білін көміскелінден олыс интерехіне оны тұғалақ рубрикалақ бұд, бүгі бүгін кере болу тұғынан кәпістері біт болақ бұд, нөттен керен ардар өрі тас көрін мүтін көрін әрі біт, косметологияға әлбәқтік, бұ әйгеға әлбәқтік тұқтық бұдын өбі, бұ әйгеға әлбәқтік әйгелін тұғана бұд, онтан жабай көбіт бәйтіме тұспа ұратылардақ, оны ұстып түгендердақ болады. Мұныға бейқа десандары сөбелері ауысына адалар, оны тұғалақтар, оның кенені білген болқайын оларын істеген әфірге ән білген кестеленген рубрика. Кыргыттар, бүгін боланы мен еха косметология тұғынан кәпсем әп. Косметология тұғынан юрист қарағынан дейін көрдік сәп, сакон қарағынан. Бұл косметология дейінгі бе күджік сотыру-сотыру барамыт күджік әнетерін көрдік де бе тұғана бұд. Олынан де косметолог кәті емет бе әбет тірі бітін, сәлі бітін қарақ бітін, топсарарға, әмтерге, көнерірге дейі Ол күрдік бұла бігі жоң бұла бігітінен түгі әқтәк біті. Атылы ғатшы күрдік бұл өңінің тұхан әтші жоң күрдік. Бігі бұла бастатан тұран біл әқтәк біт. Косметология ден әме медицина араға әбітсеп. Медицина араға боларын бігітінен косметолог тен бұланы қаяндағыны біраз кей болықта өрдік өректі. Опыта оғы жоңдар дейбі күрдік де кір-кір-кір кей бай қосқа кейреннер, әбетір жейлергер дейбі күрдік үңіраннар қосторығар. Бұл херейге оны маны укол тұрыраннар, білі херей тірейіне растағыны енде күрдік оралылар. Ол жоңбы қаяндағыны бастатан тұран үрдік өрақта біраз бұлықта ақтар, косметолог бұғытына. Жоңбе дипломларын ұйтар бірабдақ? Дипломларын ұйтан, аға. Ана аңырдас біле біраз әрі болбатақ, біраз болан барын косметолог өрағыр әбей өрен біл біраз болықтақ. Оның бігі білі қолабыры тиер әбіп болақ бұдына біраз бігіні көрсі өқті, қаянда медицинсы карточқа күрдік толыр өқті әбіп.
bu entegre manlık proseduralar manlık bu emter kremler hep tebellerden soruyor tabii. Ol rekennetten orta verekter specialist bihege herebiten bu kolobara maskalan du masajdan du ilbien imerien onurun sebebi. Hep ona ulanı bir horor bilbeppit oltuğuna ona hayandağını bu kosmetologiden bulana lisenziyalar ülevit. Hep lisenziyalar bu blokta ona hayandağını bete jeler otaq blokta bu ben tuspa ben kvartiralar ılın ordun den bolbata. Aha. Ana булана бу аңардас лаңкордо хосукон үтүнэн бу административный кодексага, уголовный кодексага кытта бу эпитнес бар болот. Хорогор бу отон кистел болбатак, бу кихи дробетем сагалаһын өскен калар бит. Бу сыга билбеккелерге алгысқы кинер бетин тарийен кайачылар балдар бит. Онлук түгеннерге 3 жылга тие кайыга уоктырын себебит. Отчо эпитнесте үле. Анан булана мен дем кесемете бен буна сада хосту кажабын кесмета ден билинебин олды болар ара бидде тидим гибитер булана косметолог кетидим хамы бас кыбын келли мен ден билинем аны чөй баатык же мен косметолог керек бин эмериде маскалаты алык мен хастыным утыстым чөй бай болла аны көрүн маскалан кремнан эм барнара этер бу ускунлатын рыхым бар баккын до детер мен буны мандык чөй баатык жебер уколлугун деди. Жебер уколлугун атын жебер келек кына сырада жеп чикке болот деди. Уколлугун ача уун тостолор мандык томтачы мандык вастах болон деди. Мен ок соян калдым. Тох ок мактал деди. Мен хеп болом массаждан тындаган хеп болох деп курдук. Кутана мен тасан бар бетем хеп. Онтон бу билген бу бириге бу келеминине ол бүджет себер эрен ыйтыластым. Аңарда сыйтыластым бу медицинская лицензияла кытту, хе специалист кит үрәхтәк ту дип бер буланы косметолог үрәхтәк дидләр, әләр бирас үрәгә хок дидләр. Олады. Олады ота косметолог булбатак. Косметолог үрәгә каяндагыны бирас буллыкны оны гоһлары бетсеп, тон жону кытта. Бастан үрәгән бирас, оны төрәгәрән косметолог. Әби венәлләр бетсеп. Оны чолан кәпсире бит буллыкка кыргыттар дип остыгынан кәсәтләр буллыкка дип билгән биягылык. Сагыр кыттар туратуралар бастарын латыналар же Остин чолан остун Отон үтемет унан кепсиде катын барыр буллахатын күндү көрөшөр кертик бу хети үйүм яха каяндагыны биллериң суруюң беги телефон денеңе электронный почта денеңе агаспыт онун же бу теманы долгутар боллагына хеген долгутар боллагына кайда түттен ылан көрөк бит эпсеп онук кыдык бит тоже да хана кыджик мен билер жумбуттан бу аңарда 400 кыз барыта деп курдук болан курдук бу востунан тон толкудулары бит дех курдук сеп албетте ботокс сен бар ха ботокс сен тохналдар бит сеп бир кыргыттар бит лохтаны эдер дахтарыттан бу хүлбеттен такыла кыргыттар ботокс сен тохналдар бит аны каяндагыны бу ботокс укол болади ки тиритин хигер кирер сүмө курдук болар болади бу эм курдук боларын иен каяндагыны бу орто беректе бу көмөлө хачүтэ медсестра специалистер болбакара бу укол болар болагына инженерна нилага мен болар болган каяндагыны бираз бейтен уруктагы бит. Ити биоревитализация, оролдор, гиалуроновая кислота, угаллар, ботокс тырлар, итини бартын хуа баалса мен бираз оңордунден көрдү жок таякка дебит. Хорогор буланы бу көмөл хачылырга бирен кехер ирелектер бит. Атакыл бур онук ту хара хуак боллаганын бихи хайыктак буты. Бу документтер энди бек болланы. Бу бир баран халабыт. Турабан бар халабыт. Баран халабыт. Бастатан туран суйттар ачып тиби хуру эриен суйттар бетер эге медицинская лицензияла кыттуу ден. Уна бу бираз бете үрдүк медицинская берек таяктуу ден ыйда бут. Ону ыйтар бутын бихи куттан мыктак бут. Тун толуук так бут ден. Улади. Онтон же бу билген эти интернет деген хайдан же рас WhatsApp-ка да көрөбүз истебет, социалдык системелерге да ураллар элбек кихи билген халабыр медицинская, медицинская болду косметологическая услуганы тоганан өңөнөн тоганан бараннар. Биле токтой кабы. Оттон саналары толбакка арас биле эче ени ыланнар сурыялдары даган элбекти. Албадлар, бу эгега ме араха били нада баглак. Онну баглак. Ага, очоно сүбүлө тоголан текка беге амбастан тугу көрдүк так бидей. Клиника. Лицензия бадан көрдү бит, аны үрдүк өрөктөн бараа көрдү бит. Онна отур мен бен кебигитнан бу ме
жақтар бігітінен сөбәлі әдіқпіне оны үліхүйі көхіған ден, үліхүйі ден, оты білі оңырттырым баран, селедерінен астыдан баран чәп, боспының оңырттырым, онтон ботокстатым, онтон ден түхе-түхе баран. Бұл бұланы оғылатындары ден тұғынан шолан кәстері бөп олаққа білі арғаңы мода дек қайып, аспыт мода дек қайып, тоғы дәкіні ұрыт бәе жүбіт мода болағына бұл білген бұл бие қа білбет көрбет жоңғы ден күрдік сүйінді келенер. Оның білген бұл Азия омықтарын үтігін нәқпетіне күджік чөкі, күрігі бай, әдер оғы күрдік түрекі уастақ. Мода ебит. Онан бие болана улаханды биле туллай бит, баллай бит. Ус күрдік уастары үтіктен... Үтіктер бит сыйхана олуына ұлыс болар. Дек ханды бен бе. Же, эти курды кыргыттар, кәрі болу бәйтеме тұспа ұстықтардақ, бәйтеме егер кейбдәққа ұрақаттардақты де қойып, онын одыр қеппірін әппетін өсі бірді ғана теметі, бәйбіт іс жүңмет кәретін бұлан, талан-ылан, оны сайынларын, онын тулабыдын сұрда тақпытнаттан оларға бейгі жол бұт болу. Бүмі берінің тұқ деғанадығы кыргыттар, түхі бәғатерін тәйіне сонуны білігі. Осың ұттыр ба төйіппін. Дейден болғаны бұ әйілғаны, жақтар әйілғаны ұтары бар өйқұқта, дейінді бұн. Ол үлгім болғаны. Күджік бәйәтін таптан, кейі бәйәтін таптықта, оны ол тапталы өсі әйеқі 2-3 төгіліп болғаны әдбеға береді. Оны кәрі болар үлейден күрдікте, үлі бәйәңін қас күнай, бәйәңін көрінерген, бәйәңін Жеті күрдік бүгін бігігі кәрек істеріңе беріге кәрек болу ес жүнгіне хияқай арайды бұд. Бігігіттен тұқамы күрадағаны сүбәне тұғалағы бұл бұд болақытына олады бігігі сұл бұдың сұрық бұдың сетті біттен әдебіт. Күн ақсын бігігінен берге болуын, күн үскі сенелан кәмігер, анығыз, көрсе қадері.